Nigo omobere bw'omosa oyomo bw'emiaka ikomi na kianda oyio boigo ogosoma ase ekerasi gia ikomi na kabere ase esukuru ya sekondari ya Kemasare ase erieta Clinton Osumo nigo anyorekana emambia ya rero gaitire ase ensemo ya oroche rwa Sasati ime y'ekenyoro kia Bundo. Koreng'ana na ng'ina nyagosira ase erieta Cecilia Kerubo, Osumo nigo ateba buna omomura oye nigo amatuko amagega arenge omosari ase korende nachete agonchoreria akaba omonto omuya. Gose naboigo ase rituko rie Chumatatu y'eiki, nigo akageire kobekwa biara nabanyanyimbo ne rimocho ri'oboibi bw'embori, abwo ase magega yaye abete gakobwatoka agwo ase rituko ria rero anyorekana gasirete obogima bwaye kare ne chingoma chimbe, naboigo nigo asibetwe ase omote iga amo namagoko aye. Gokwana nabarari ase ekenyoro kia Bondo ime y'eward ya Township ebunge ya West Mugirango ecounty ya Nyamira, Nigo abanyakenyoro b'ensemo eyio babwatekire egekuro egetindi gochia ase onde bwensi, koria ebigeri biaye na batige korigereria ebinto bi'abanto bande. Ngorokosisiria kerubonso orunyamokenye bw'amabaso, inche raboke mambia, mong'ina onde ocha, riria ntagete onse omwagende egasi. Namotebirie aye onsi mwachiete amatanga ang'e saa ine iga, na amatanga achiete tarakora ki? Taracha. Ekero achiete amatanga, iga agocha bono mambia, ocha, ontebia yaya magoroba naigwete omonto gagokora ki? Gagoika ang'e saa ine para rogoro aria, agoitwa para mpaka buna emete akonya goteba yaya mokong'ita bosa gaki inche na amatanga nkorwa, nki mokomboria gaki na amatanga nkorwa. Inche bono mambia bono nari nasokire gochia epara iga. Nanyora omong'ina onde okorokwa Elena, omanya gontebia, aye nokirete gaki onsi omo nigo aiteire gochia bunda omate nigo akoreire ororo, nanyorire omwana one nabaitire gaki asibire roche chingori aitire. Agasari korwa kare lakini bono ere tara gosari gento kia monto, eh koyateba are, na juzi iga mbabwate tu juzi, na embori nere yachire rogoro aba bagateba rero oirete. Bakairwa gochia polisi, lakini bagatoka natari barabwo bairete agasiborwa, na agasaria riaro ekero tana gosaria egento kia monto, Clinton Onsomo, eform four arenge, asomire kera kera asomire kwerere kebasare. Inche Pamela moraa korwa Bundo, inche endaire, omong'ina ominto ochia gotora echae okare gotama gocha naki, baminto omo omwana nanyorire moino ago kare gontebia ng'a omonto aitire roche aiga, enatamire, namoboria nomomaete? Yaya. Na inche nkare gocha ngoika, bono iga nachire buna gwachire iga narora abanto baichoire, na inche nabuga tiga nkong'ende ndore inche bono ngocha koiranera nchera. Gaki abana baito, abana baito moraa, moroche ekere, ntokobekera mwana oyo mogaso ntokomanya, Nyasaye omanyete, nto ntokomonachera kina. Nyasae bweka tiga amonachere ekina. Keise koba ng'a nabanto bakora baria bakora iga, nabarobwo Nyasae takobaa omorembe. Yaikeire abana b'abanto bagoitwa buna ching'iti, mogotiga Nyasae bweka abanachere ekina. Abana baito gaki tiga barigererie egekora ekio kiabeire, bagende gaki baonchorerie. Naki natena ntokonachera abana kina, ntokonachera omwana oyo okure osibire roche abwo buna embori buna buna gose akora bobe intwe ntokomanya, lakini Nyasae ore igoro ere namanyete. Abana baito more iga kamoranche, mogende moonchorerie, Mobe abana abaya. Chingaki buna echi chisukuru chibungire, abana baito beranka, mokonye abaibori egasi, mo mokonye abaibori baito egasi gaki. Asibire buna embori, yaani tokora ng'a nomwana bw'abanto. Yaani okomorigereria nonya naye osoke korigereria gaki abana baminto. Araire roche, ntori komorora bosio, yaani are nonya naye, gaki abakungu mokoibora, abakungu mokoibora, kura ango, gaki, gaki.